Pria ini mengalami kejadian mengerikan saat camping di hutan. Pria bernama Alex akan camping di hutan bersama anjingnya. Ia melakukan camping di hutan setelah musim gugur. Walau tidak ada tumbuhan lebat, hutan itu masih terlihat menyeramkan karena suasananya sangat sepi. Dan tidak ada tempat persembunyian bila terjadi sesuatu di sana. Saat sore hari semuanya tampak baik-baik saja. Alex menyiapkan api unggun untuk menghangatkan diri saat malam hari. Dan saat Alex sedang bersantai di malam hari, Alex mendengar suara aneh dari dalam hutan. Awalnya Alex masih menghiraukan suara itu. Dan saat ia sedang memanggang makanannya, Alex mendengar suara-suara itu makin keras dan dekat. Itu sangat mengganggu keheningan malam itu. Alex mematikan api unggun supaya makhluk itu tidak mendekat ke arahnya. Saat pagi hari tiba, Alex baru menyadari jika semalam ia camping di dekat habitat serigala. Beruntung hal buruk tidak terjadi pada mereka.